Hnub no tuaj mus xauj ceg txiv duaj na, tuaj puag pem hav zoov, pos huab nti xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj mus saib seb cov ceg txiv duaj ho zoo li cas. Nyab Laj ho yuav ceg txiv duaj 30 no ces Nyab Laj kom tuaj xauj no ces wb tuaj xauj na, wb ob kwv tij. Ob kwv tij tuaj xauj seb. Tus no yog kuv tus hlob, tus hlob tuaj xauj ceg txiv duaj. Tuaj xauj 30 seb puas muaj cov ceg txiv duaj zoo ces Nyab Laj ho yuav tuaj thauj coj mus ua peb caug no ces tuaj mus saib na. Cov paj zaub no ces zoo nkauj li zoo nkauj xwb os. Nyob rau puag pem toj siab. Ceg txiv duaj ces nyob puag pem qhov tiaj pem na. Puag pem qhov tiaj pem tseem yuav mus txog pem no mam li mus saib seb tsom seb ceg twg zoo na. Ces nyob rau puag pem toj siab uas qab taw zoov na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyab Laj ho hu hu tuaj tias kom tsij mus xauj seb ho puas muaj cov ceg zoo haum ua kom cov uas txog peb caug ces tawg paj ces kom nrhiav rau Nyab Laj no ces tseem tuaj mus xauj na. Ceg txiv duaj nyob puag pem no. Mus tsis tau txog nce toj heev maj mam, mus tsis tau kiag li. Puag pem qab taw zoov no ces pos huab li pos huab na. Pos huab nti no xwb. Qhov no ces nyob rau puag pem uas pem lawv peb tias pem qab tsua sai los yog qab tsua liab no, qab tsua sai sub no. Ceg txiv duaj ntawd. Tuaj txog ntua thaj txiv duaj na, tsoom phooj ywg sawv daws. Xauj seb ho puas muaj cov zoo nkauj na. Txiv duaj no ces tab sis tsob no, tsob zoo nkauj hais twb tawg dua es tab tseem tshuav ib co thiab. Tseem tshuav ib txhia cov no tej seeb thiab. Tsob no yog tsob uas ob hnub ntawd wb tuaj wb hais tias zoo nkauj li, ceg luv tab sis twb ho xub tawg ib txhia ua ntej lawm. Tab tseem tshuav cov paj cov co ntau na. Tseem tshuav cov co ntau mas txiv duaj ces ntau npaum no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb Hmoob ces peb tsis paub hais tias paj txiv duaj ces yuav zoo nkauj npaum li cas tab sis Nyab Laj ces hu tias txog lub tsiab peb caug Nyab Laj tsis muaj ib re paj txiv duaj coj los ua peb caug ces Nyab Laj lub peb caug yeej los tsis lom zem li no na. Ces no mas tiaj kawg nkaus li, tiaj kawg nkaus li tab sis cov ceg ntoo tsis tau laus kom tiag na. Cov co ces tseem zoo li no, ho cov ceg tseem liab liab na. Tab sis yog tsis muaj no ces kuv tseem lam thiab, tsis muaj ces kuj laib thiab os. Rau tsob no, re no mas tsob no mas tseem tab tom na. Cov co no ces cov hauv peb caug ntag las. Hnub no ces nyuam qhuav hnub xiab ib hli Hmoob lub 12 hli xwb na, mas tseem tshuav yuav luag ib hli thiab mas tej zaum caum haum ntag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Caum haum. Tej ris no ces tsis loj heev tab sis kuj zoo nkauj tsawv thiab os. Peb ho mus saib cov tom no seb. Tsob tom no los zoo nkauj kawg nkaus tab sis tawg paj ua ntej tiag. Ces no ces zoo nkauj npaum no na, mus muaj ntsis co co tab sis ib tsoom phooj ywg sawv daws lam saib na. Ces txiv duaj ces zoo nkauj npaum no na. Tsob no ces thaj no yog tias haum nqi ces tus tswv los zoo siab muag thiab no na. Xyoo no ces yog tias haum nqi lawm no ces tus tswv los yeej zoo siab tias muag thiab xwb. Ho yog yus yuav tas thaj los kuj muag tas thaj ho, ho tias yus yuav ces xwb no los nws kuj zoo siab muag thiab no na. Zoo nkauj npaum no na. Tab tom muaj cos no ntag, caum haum peb caug. Cov no ces haum ntag na, cos ncw tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov no ces yog txog peb caug ces haum ntag na. Cov cos tseem me me qaiv caum txog peb caug ces tawg xwb. Ho cov xub xub tawg ho ces no cov paj ntuj tsaug lam tawg ntej xwb ho tseem tshuav cov cos ntau heev na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, peb ces peb Hmoob ces tsis txaus twg os tab sis hu Nyab Laj mas ib cim peb caug tsis muaj ib re paj txiv duaj los peb caug ces Nyab Laj lub tsiab peb caug ces yeej tsis lom zem li no na. Pem no ces yog hav xyoob hav ntoo uas hav zoov xwb na. Nyob deb kawg nkaus pub pem qab taw zoov uas kawg nkaus hav zoov laus na, pos huab nti li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Coj ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib no xwb, ib ntsis mus ho pom tej co ho zoo nkauj thiab no los mam ho rov qab thaij rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Nyob zoo os.